What are the spiritual places you saw there? I saw Shivalayam, which is very famous in Arunachalam, and I saw Shiva Tandavam dance there. Can you tell me the importance of Shiva Tandavam dance? Yes, I will. The cosmic dance of Lord Shiva symbolizes fivefold divine control of the universe, namely creation, preservation, destruction, illusion and grace. Oh, I want to see Shiva Tandavam dance. Okay, then let's call upon our students to perform Shiva Tandavam dance. Join your hands and welcome our students. Gamabani sagamare nida Marani resani pama pagamare ಬಂಧು ಬಂಧು ರಾಸು ರಕ್ತಿ ಗಂಧ ಸಂತತಿ ಪ್ರಮೋದ ಮಾನ ಮಾರಸ
ಶೇಖ ಪಾಕಟಾಕ್ಷ ಧೋರಣೀನೆ ನೃತ್ಯ ದುರ್ಗರಾಪ ದೀಪ ಚಿತ್ತಿರಂಬರೆ ಮನೋ ವಿನೋದ ಮೇತು ವಸ್ತು ನೀ ಜಟಾಭುಜಂಗ ಪಿಂಗಲ ಸ್ಫುರತ್ ಫಣಾಮಣಿ ಪ್ರಭಾ ಕದಂಬ ಕುಂಕು ಮಾಧವ ಪ್ರನಿತ್ಯ ದಿಗ್ವಧೂಮೇ ಬಲಾಮ ಸಿಂಧುರ ಸ್ಫುರತ್ ಬಹುತ್ತರೀಯ ಮೇಧುರೆ ಮನೋ ವಿನೋದ ವರ್ಧಿತಂ ವಿಭರ್ತು ಭೂತ ಹರ ಹರ ಶಿವ ಶಂಕರ ಕಾಲ ಕಂಠ ಡಮರೂಧರ್ ಕಾಶಿ ಕೈಲಾಶ ವಾಸಿ ಮೃತ್ಯುಂಜಯ ಭೂತನಾಥ ದಾನಿ ಅವತಾರ ಹೋ ದರ್ಶನ ಕಲ್ಯಾಣಕಾರಿ na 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 na